बरोबर.
Sides, ref. Holding. Takkolom. Mooi. Vanaf, Stefan. Pressure!
Hy's uit. Jeez, Lef, hoe lank voordeel wil jy hê? Huh? Hy speel 10 minute, okay, nee, kom ons kram. Jeez. We want last week's penalty. Dankie. Ag, asseblief. Back to differ, broer. Voor die bal, ref. Holding. Gee whiz.
duik bo oor die bal, ref. Maar die bal! Weer een van daai vandag. Kom voor eens, draai hem op. Waar is die voordeel, ref? Waar is die voordeel? Really, Pel? Ja.
Kom maar voor die bal, ref. Holding, ref. Holding, ref. Conference! Kom, Stefan. Stefan. Pressure. Pressure. Lekker opstaan!
Kom voor rechts. Yep. Kom voor rechts, Fatima. Holding, red. Kom voor rechts. Kom voor rechts. Daar is zijn arm weer uit. Kom voor rechts. Zet kalm. Weg.
Ref, hoe lank voordeel wil jy vat? Genade. Ag, ja nee. Mooi Ref, pas hy! That's a great try, Ref. Well done. Onthou ons so 3 in die final, né? Come on, you got to do it, Ref! Okay. Yes, man.
Borré! Borré!